A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux Ndaawitv nyei jauv-louc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux gorngv, Ndaawitv aengx maaih norm ziangh hoc, ninh maaih norm qangx dongh waac haih zorqv duqv Saulo nyei maengc, mv baac ninh mv zorqv. Ninh gorngv, Yie maiv dungx buoz hoic Ziouv longc youh orn daaih nyei mienh. Dongh naaiv aeqv, zoux bun ninh simv jienv, maiv caux Saulo doix-dekc. Dongh naaiv nyungc hnyouv Ziouv yaac a'hneiv haic ninh. Mienh muoz-doic aac, jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 通信. 通信 se mbuo gorngv tong fienx. Tong fienx se mbuo gorngv mbuox mienh fai, mbuo juix waac mingh fai, fai mbuo fiev fienx fai, mv deix yietc zungv naaiv benx tong fienx nyei jauv oc. Se gorngv beiv hnangv yie mingh haaix ndau zoux deix haaix nyungc liuz, a'hitv hmuangx maaih haaix nyungc, yie ziouc haih tong fienx mbuox ninh mbuo gorngv, a'hitv deix yie oix zoux haaix nyungc oc. Naaiv se mbuo tong fienx bun mienh hiuv oc. Tong fienx, Janx-Kaeqv gorngv 通信. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yie ganh yiem gauh za'gengh haih nzauh, maiv maaih haaix dauh caux yie benx doic. Yie gengh hnamv oix duqv buangh meih mbuo, jangx taux zinh ndaangc yie caux meih mbuo. Kungx yie ganh hnangv maiv maaih caangh laangh, jangx taux meih mbuo hnamv oix mingh lorz. Maiv hiuv meih mbuo jangx yie nyei fai? Jangx taux haaix nzauh cuotv jauv mingh lorz, leiz-lauh maiv buangh meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Yie yaac longx nyei, mv baac maiv maaih nziaaux doic. Yie gengh a'hneiv ih hnoi duqv buangh meih mbuo. Ih hnoi buangh liuz, yie za'gengh se hnyouv nqaai. Juangc jienv nqa'fangv siou liouh buangh doic ih hnoi. Duqv buangh meih mbuo liuz yie aengx nzuonx, bun nqoi leiz doic za'gengh haaix nzauh. Haaix zanc jangx taux bun fienx mingh lorz, bun nzaanx leiz doix laanh jangx deic laanh. Leiz lauh maaih buonc, meih mbuo hnangv haaix nor yiem? Yie yaac longx nyei, mv baac maaih maaih jauv doic. Yie gengh a'hneiv ih hnoi duqv buangh meih mbuo. Ih hnoi buangh liuz, yie za'gengh seix nyouv nqaai. Juangc jienv nqa'bangc siou liouh buangh doic ih hnoi. Duqv buangh meih mbuo liuz yie aengx nzuonx, bun nqoi leiz doic za'gengh haaix zanc. Haaix zanc jangx taux bun fienx mingh lorz, bun nzaanx leiz doic laanh jangx deic laanh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux Ndaawitv za'gengh biaux gau Saulo kouv gau mv fiungc aqv. Ndaawitv hiuv duqv gorngv, ih hnoi da'faanh yie zorqv Saulo nyei maengc nor, mv maaih mienh zunc yie, mv baac ninh mv zoux, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Saulo se benx yietc dauh dongh Ziouv ganh orn daaih nyei mienh. Ziouv ganh bun ninh zoux hungh. Ziouv longc waac Saa^mu^en longc youh orn ninh daaih, weic naaiv ninh mv zoux hoic Saulo nyei maengc. Mv baac ninh ganh hiuv duqv gorngv, da'faanh ninh mv biaux, ninh mv simv fai ninh mv bingx jienv nor, Saulo haih zorqv ninh nyei maengc nyei. Ninh hiuv duqv gorngv da'faanh maaih qangx, Saulo zungv oix daix ninh aqv. Ninh ziouc oix zuqc aengx biaux jienv mingh, biaux mingh caux Fi^li^saa^die Mienh yiem. Saulo za'gengh zunc ninh. Ndaawitv biaux jienv mingh, Saulo guangc Tin-Hungh, guangc jienv mingh taux ninh corc haih mingh lorz gaanv hei nyei mienh. Naaiv za'gengh aengx benx yietc kang dongh waac maiv horpc zuqc zoux nyei jauv mv baac ninh zoux. Saulo maiv dingh liouh nyei zunc jienv Ndaawitv mingh. Ndaawitv yaac za'gengh dingh mv duqv, bungx lorz mv duqv, zanc-zanc oix zuqc biaux maengc. Dongh Ndaawitv mingh caux Fi^li^saa^die Mienh yiem yietc douc liuz nqa'haav, Fi^li^saa^die Mienh yaac mv bungx hnyouv Ndaawitv. Gamh nziex dangh Ndaawitv haih zoux haaix nyungc hoic ninh mbuo mv bei. Mv baac Ndaawitv nor ninh gengh hnamv biaux maengc, ninh mv zoux haaix nyungc, mv baac mienh ganh gamh nziex. Liuz nqa'haav aengx maaih nzunc, Ndaawitv oix zuqc mingh caux waac Aa^maa^lekv nyei mienh mborqv jaax. Ninh mbuo luv ga'naaiv lo haaix, yaac longc douz buov qui nzengc. Ninh mbuo zorqv yiem wuov mungv nyei yietc zungv sieqv dorn liemh fu'jueiv caux domh mienh, maiv daix haaix dauh, yaac zorqv ninh mbuo dorh jienv mingh nzengc. Naaiv se gorngv taux ndau waac Ndaawitv caux gan ninh nyei mienh, ninh mbuo lungh ndorm jiez sin daaih nzuonx Fi^li^saa^die Deic-Bung. Mv baac Fi^li^saa^die Mienh mingh Yitv^le^en mi'aqv. Liuz taux da'faam hnoi, Ndaawitv caux jienv ninh nyei mienh daaih taux Sikv^laakv Zingh. Aa^maa^lekv Mienh zungv daaih luv Negepc caux jienv luv Sikv^laakv mi'aqv. Ninh mbuo mborqv hingh Sikv^laakv, yaac longc douz buov qui. Aa^maa^lekv Mienh bieqc daaih taux mungv gu'nyuoz daaih hnangv nor zoux. Dongh ninh mbuo daaih nyei ziangh hoc, Ndaawitv caux jienv gan ninh daaih nyei yietc zungv mienh mv yiem. Ninh mbuo daaih taux buatc douz buov nzengc ga'naaiv. Ninh mbuo nyei auv, ninh mbuo nyei sieqv yietc zungv se zuqc Aa^maa^lekv Mienh dorh mingh nzengc mi'aqv. Ndaawitv caux jienv ninh nyei baeqc fingx yietc zungv nyiemv duqv mbui haic. Ninh mbuo nyiemv gau liemh maiv maaih qaqv aqv. Ndaawitv nyei i dauh auv se Yitv^le^en Mienh, aengx caux waac Kaa^men Mienh wuov dauh Naa^mbaan nyei auv-guaav Aa^mbi^gaa^yin wuov dauh auv-guai, yaac zuqc ninh mbuo dorh mingh. Ndaawitv kuonx hnyouv camv haic, weic zuqc baeqc fingx gorngv, Oix longc la'betv zong ninh daic aqv. Yietc zungv baeqc fingx weic ganh nyei sieqv, ganh nyei dorn, nzauh duqv kouv haic. Mv baac Ndaawitv kaux Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, duqv qaqv faaux daaih. Ninh buangh ziex nyungc sic, ninh mingh taux naaiv aengx yietc kang, zuqc win-wangv daaih zorqv ninh mbuo nyei ga'naaiv caangv nzengc, buov qui nzengc. Mienh naaiv ninh mbuo dorh jienv mingh, guaatv jienv mingh nzengc mi'aqv. Nzuonx daaih taux daaih mv maaih yietc nyungc ga'naaiv zengc aqv. Yietc zungv nyei baeqc fingx za'gengh nzauh, longc qaqv nyei nyiemv, nyiemv mbui gau, longc qaqv nyei nyiemv gau, siangx mv maaih qaqv nyei. Nqa'haav Ndaawitv gorngv mbuox m'dauh mienh, ziouc gorngv oix zuqc dorh efotv daaih naaic mangc gaax. Ninh mbuox dauh sai mienh gorngv dorh efotv daaih naaic. Efotv se benx sai mienh zuqv nyei lui-houx. Yietc taux nyei wuov liuz daaih naaic mangc gaax, Ziouv oix yie hnangv deix nor zoux, yie horpc zuqc zunc jienv mv guanh zaqc baeng mingh nyei fai? Haih zunc duqv zaaic nyei fai? Ndaawitv naaic liuz, Tin-Hungh dau ninh gorngv, Gunv mingh zunc maah! Meih ndongc haaix zungv zunc duqv zaaic ninh mbuo nyei, yaac tengx duqv meih nyei mienh nyei. Ndaawitv ziouc caux jienv ninh nyei mienh 600 dauh mienh zunc jienv Aa^maa^lekv Mienh mingh. Ninh mbuo zunc jienv mingh taux ndaamv-jauv. 400 dauh mienh zunc jienv Aa^maa^lekv mingh, maaih 200 dauh mienh mau jiex ndaangc, mv maaih qaqv aqv, ziouc dingh jienv wuov. Ninh mbuo yietc zungv ziouc zunc jienv mingh, aengx zunc jienv mingh. Maaih deix mingh gau mv maaih qaqv weic zuqc mv maaih hnaangx yaac mv maaih wuom. Ndaawitv ziouc naaic ninh mbuo, Meih mbuo haaix dauh nyei mienh yiem haaix ndau daaih? Liuz aeqv, bun ninh mbuo ei jienv wuov deix jauv-bouc mingh. Ninh mbuo mingh gau, taux ndaamv-jauv, za'gengh lorz buatc yaac za'gengh zunc zaaic. Ndaawitv ziouc mingh zorqv m'deix yietc zungv nyei ga'naaiv. Ging-Sou gorngv taux da'nyeic ndorm lungh mbiouh mbioux njang nyei ziangh hoc, Ndaawitv daix jienv Aa^maa^lekv Mienh mingh taux lungh maanz-hmuangx, maiv maaih haaix dauh duqv singx maengc cuotv. 400 dauh mienh lunx mienh geh jienv lorh torh biaux. Aa^maa^lekv Mienh luv nzengc nyei yietc zungv ga'naaiv, Ndaawitv zorqv nzuonx nzengc daaih, liemh ninh ganh nyei i dauh auv yaac dorh jienv nzuonx nzengc daaih. Dorh nzuonx daaih liuz nqa'haav ninh mbuo duqv daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo ziouc zorqv bun nqoi nzengc. Naaiv se benx Ndaawitv buangh nyei sic. Ndaawitv se benx yietc dauh dongh wuov, ninh nyei maengc hnangv jangx daaih kungx oix zuqc mborqv jaax. Da'hnangv yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv norm seix zeiv mv mborqv jaax mv haih yiem. Maaih deix daaih dongh mv norm guoqv, mv norm mungv nyei mienh, ih zanc mborqv liuz suei mi'aqv. Gaav laatc zoux sung mv baac mv sung. Dieh hnoi lauh deix mienh daaih haaix zanc yaac mborqv jaax, mienh haaix zanc yaac mbenc ziangx daaih mborqv jaax, daaih caangv ga'naaiv, daaih caangv mienh, daaih caangv bienh-fuix lo haaix. Weic naaiv, dauh dauh mienh oix zuqc mbenc ziangx, haaix zanc yaac haih mborqv jaax nyei wuov nyungc. M'jangc dorn oix zuqc mbenc ziangx zoux baeng, weic zuqc se gorngv mbuo mv zoux, mbuo mv mborqv mienh, mienh daaih mborqv mbuo, mbuo yaac mv haih yiem. Ninh nyei maengc oix zuqc hnangv naaiv borngz jienv mingh, caux win-wangv mborqv ziex dauh. Mv baac Saulo ninh mv mborqv. Saulo nduqc dauh mienh, dongh wuov ninh zungv maaih qangx mingh gaatv wuov dauh nyei lui-siaamv-jieqv. Ninh yaac maaih qangx mingh zorqv wuov dauh nyei cang, zorqv wuov dauh nyei wuom-ndongh, mv baac ninh mv mborqv wuov dauh. Naaiv se benx Ndaawitv dongh wuov gamh nziex Ziouv nyei mienh. Ninh kungx zoux dongh wuov win-wangv wuov deix. Win-wangv nyei mienh nzengc-nzengc maiv sienx Ziouv. Ninh mbuo ciouv, ninh mbuo yaac za'gengh waaic, ninh mbuo zoux nyei sic yaac za'gengh laih hlopv. Maiv lunx horngc nyei sic, maiv cing-nzengc nyei sic ninh mbuo zanc-zanc zoux. Weic naaiv Ziouv cingx daaih zanc-zanc tengx Ndaawitv bun ninh henv nyei haih borngz duqv deix yietc zungv nyei jauv. Liuz yaac tengx jienv ninh mingh taux haaix mborqv jaax ninh yaac mborqv duqv hingh. Naaiv se benx Ndaawitv nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo maaih aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Jangx taux zinh ndaangc kuinx mangc ziangh maengh maiv orn, mbuo Iu-Mienh dorn maiv orn zoux gong maiv henv. Hnamv zuqc Iu-Mienh zoux gong camv maiv duqv dangh henv. Tin-Hungh jiez gorn korv-lienh Iu-Mienh duqv ziouc baengh orn. Ih hnoi baengh orn ziangx maengc meih hnangv zinh ndaangc. Meih zuqc zoux camv, mienh camv duqv Ziouv baengh orn. Tin-Hungh longc haic ceix fuqv bun dauh dauh baengh orn. Ziouv korv-lienh Iu-Dorn, Tin-Hungh nyei hnamv hlo haic. Laengz zingh Ziouv haic, duqv zipv Ziouv nyei baengh orn. Tov mbuo lomh nzoih jangx taux loz-maengc jiex daaih. Ih hnoi maiv nzauh weic maiv dauh ceix fuqv mbuo daaih. Ziangh maengc baengh orn camv haic, Ziouv ganh laengz hnamv mbuo niaa. Laengz zingh Ziouv hnamv, goux mangc yaac ceix baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn ganh hnangv nduqc dauh laengz waac, zuov mbuo zuiz-mienh, mbuo lingh wuonh maiv zuqc daic jaax. Laengz zingh Tin-Hungh gauh niaa, hnamv mienh nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv hnamv, goux mangc yaac ceix baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn ganh hnangv nduqc dauh laengz waac, zuov mbuo zuiz-mienh, mbuo lingh wuonh maiv zuqc daic jaax. Laengz zingh Tin-Hungh gauh niaa, hnamv mienh nyei Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux aav lamh nqa'haav laai oc, gorngv taux Saa^mu^en nyei sou da'yietv buonv naaiv, taux 31 wuov yiemc, gorngv taux Saulo caux ninh nyei dorn mbuo. Ging-Sou gorngv, Fi^li^saa^die Mienh caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. I^saa^laa^en nyei mienh yiem Fi^li^saa^die nyei mienh wuov ndaangc maengx biaux, yiem Gin^mbo^aa Mbong zuqc daix daic. Fi^li^saa^die Mienh zunc zaaic Saulo caux ninh nyei dorn, ziouc daix Saulo nyei dorn, Yo^naa^taan, Aa^mbi^naa^ndapc caux Man^ki^shu^waa. Mborqv jaax nyei jauv gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv nitv fatv Saulo. Buonv juang-zinx nyei mienh zunc zaaic buonv ninh mun duqv siang haic. Saulo gorngv mbuox tengx ninh dorh mborqv jaax nyei wuoqc ginc wuov dauh, Baeng meih nyei nzuqc ndaauv nzopv yie maah! Nziex naaiv deix maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh daaih nzopv yie yaac huotv yie. Ninh mbuo maaih mborqv jaax nyei ziangh hoc, mbuo mangc gaax, Fi^li^saa^die Mienh daaih mborqv ninh mbuo. Mv norm hoc ninh mbuo ganh yiem biauv caux ninh nyei baeng. Saulo caux jienv ninh nyei baeng caux jienv ninh nyei dorn mbuo zuqc cuotv mingh mborqv jaax. Mborqv jaax nyei ziangh hoc, Saulo zuqc ninh mbuo buonv duqv ninh mun haic. Ninh mun duqv siang haic, haaix jangx mv haih maaih maengc cuotv aqv. Saulo ziouc gorngv mbuox dongh waac tengx ninh dorh wuoqc ginc wuov dauh, mbuox ninh gorngv, Baeng meih nzuqc ndaauv nzopv yie. Zorqv meih nyei nzuqc daaih nzopv yie se meih daix yie daic aqv, mv dungx liouh jienv nyei maengc, weic zuqc aav dangh buangh zuqc yie mun jiex ndaangc yie daic mingh nor, za'naaic haaix jangx bun Fi^li^saa^die Mienh daix ninh daic. Ninh mv mbuoqc, weic zuqc maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh naaic haaix jangx caux ninh mbuo maiv fih hnangv, benx haaix jangx gauh zaanc fai benx janx fai, naaiv ninh mv mbuoqc yiem wuov deix nyei buoz-ndiev daic. Ninh heuc wuov dauh bienh wuoqc ginc nyei mienh gorngv, Meih ganh nzopv yie. Liuz dauh mienh gorngv, Naaiv se mv zeiz mienh daix yie daic, se meih ganh fai hnangv nor gauh yaauc deix nyungc waac. Mv baac tengx Saulo dorh wuoqc ginc nyei mienh ba'laqc gamh nziex haic, maiv kangv zoux. Saulo ziouc zorqv ninh ganh nyei nzuqc ndaauv daaih, opv njiec nzuqc ndaauv nyei gu'nguaaic. Dorh wuoqc ginc wuov dauh buatc Saulo daic mi'aqv, ninh fih hnangv nyei opv njiec ninh ganh nyei nzuqc ndaauv gu'nguaaic daic mi'aqv. Hnangv naaic Saulo caux ninh nyei buo dauh dorn, caux tengx ninh dorh wuoqc ginc nyei wuov dauh mienh, caux gan ninh nyei yietc zungv mienh dongh wuov hnoi yietc njiec daic nzengc. Yiem wuov norm horngz caux yiem wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih nyei I^saa^laa^en Mienh buatc I^saa^laa^en nyei baeng-guanh tiux biaux, yaac buatc Saulo caux ninh nyei dorn daic mi'aqv. Ninh mbuo ziouc guangc jienv ninh mbuo nyei zingh biaux nzengc. Fi^li^saa^die Mienh ziouc bieqc daaih yiem jienv aqv. Da'nyeic hnoi, Fi^li^saa^die Mienh daaih tutv nzengc zuqc daix daic nyei mienh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, ziouc buatc Saulo caux ninh nyei buo dauh dorn nyei sei yiem Gin^mbo^aa Mbong. Ninh mbuo ziouc tutv nzengc Saulo nyei ga'naaiv, hngaqv ninh nyei m'nqorngv ndutv yaac jaiv ndutv ninh nyei wuoqc ginc. Ninh mbuo bun douc fienx mienh mingh gormx Fi^li^saa^die Deic-Bung, dorh naaiv deix kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo nyei miuc-fangx caux zuangx baeqc fingx. Ninh mbuo zorqv Saulo nyei wuoqc ginc an jienv Atc^taa^lotv Zienh nyei miuc-biauv gu'nyuoz, yaac zorqv Saulo nyei sei mingh ding jienv Mbetc^saan Zingh nyei zingh laatc gu'nguaaic. Yaa^mbetc Gi^le^aatc Mienh muangx haiz Fi^li^saa^die Mienh hnangv naaiv nor zoux bun Saulo, yietc zungv mborqv jaax henv nyei baeng ziouc ziangh muonz mingh taux Mbetc^saan nyei zingh laatc, zorqv Saulo caux ninh nyei dorn nyei sei njiec, aengx dorh daaih taux Yaa^mbetc, ziouc yiem naaic huaa sei. Ninh mbuo dorh mbungv mingh zangx jienv yiem Yaa^mbetc, linh liuz ndiangx ga'ndiev, yaac zei maiv nyanc haaix nyungc, buangv siec hnoi. Mienh muoz-doic aac, mbuo mangc gaax, Saulo kungx oix zunc jienv zorqv Ndaawitv nyei maengc. Ih zanc Ndaawitv mv yiem, Fi^li^saa^die Mienh daaih caux ninh mborqv jaax nyei ziangh hoc, ninh ganh dorh jienv baeng, dorh jienv ninh nyei dorn mbuo cuotv daaih mborqv jaax, mborqv gau ziang naaic suei mi'aqv, mborqv mv hingh Fi^li^saa^die Mienh. Saulo zuqc wuov deix buonv duqv ninh mun haic. Ninh heuc dorh wuoqc ginc wuov dauh mienh, Meih zorqv nzuqc daaih nzopv yie. Mv baac dauh mienh mv zoux. Ninh ganh ziang naaic orpv ninh ganh, zorqv nzuqc orn jienv liuz ninh ganh orpv njiec bun ninh ganh daic. Naaiv dauh dorn buatc liuz gorngv Saulo hnangv nor daic, yaac liemh zeih haeqv ninh, ninh ganh yaac hnangv naaic orpv njiec, ninh ganh yaac daic. Liuz ninh nyei dorn, buo dauh dorn zungv caux jienv yietc njiec daic nzengc. Mv maaih yietc dauh aqv. Ninh mbuo nyei win-wangv buatc gorngv yietc zungv daic nzengc, ninh mbuo ziouc daaih taux daaih yiem jienv gu'nyuoz, yiem jienv norm dorngx aqv. Fi^li^saa^die Mienh ziouc bieqc daaih yiem jienv aqv. Da'nyeic hnoi Fi^li^saa^die Mienh daaih taux, buatc gorngv mienh yietc zungv daic nzengc mi'aqv niaa. Ninh mbuo ziouc mingh taux mangc liuz, ninh mbuo buatc Saulo aengx caux Saulo nyei buo dauh dorn. Ninh mbuo ziouc tutv nzengc Saulo nyei ga'naaiv daaih liuz hngaqv ninh nyei m'nqorngv ndutv daaih, yaac jaiv ndutv ninh nyei wuoqc ginc, jaiv nzengc nyungc-nyungc liuz aqv. Ninh mbuo ziouc bun waac douc fienx mienh mingh gormx ninh mbuo nyei norm-norm dorngx, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, naaiv se Saulo, I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Liuz ninh mbuo aengx dorh ndo waac, dorh Saulo nyei wuoqc ginc an jienv ndo waac Atc^taa^lotv Zienh nyei miuc-biauv gu'nyuoz, yaac zorqv Saulo nyei sei mingh ding jienv Mbetc^saan Zingh nyei waac zingh laatc gu'nguaaic maengx. Gi^le^aatc Mienh muangx haiz Fi^li^saa^die Mienh hnangv nor zoux bun Saulo, yietc zungv mborqv jaax henv nyei baeng ziouc ziangh muonz mingh, mingh taux Mbetc^saan liuz aeqv, mingh tengx Saulo zorqv ninh nyei sei, zorqv dongh waac m'deix mienh la'guaih zoux nyei jauv zorqv njiec daaih, aengx caux jienv ninh nyei dorn zorqv njiec daaih liuz tengx zoux dangh sung mingh. Ninh mbuo ganh ziouc zei maiv nyanc haaix nyungc siec hnoi. Ndaawitv mv zuqc jaauv win. Ndaawitv mv zuqc daaih lorz Saulo. Ndaawitv yaac mv zuqc daaih zoux haaix nyungc orqv nyei sic winh bun Saulo. Taux ziangh hoc ninh ganh oix zuqc mingh. Taux ziangh hoc Saulo ganh oix zuqc guangc maengc. Liemh ninh nyei dorn yaac oix zuqc guangc maengc, zoux bun ninh mbuo zuqc win-wangv zoux duqv ninh mbuo zanc gomv fiungc aqv. Zorqv ninh mbuo daaih hnangv nor, bun mienh camv mangc, yaac dorh mingh an jienv ninh mbuo miuc-mienv nyei biauv gu'nyuoz. Naaiv se benx yietc nyungc dongh ninh mbuo baac baac zoux baaic I^saa^laa^en Mienh, baac baac zoux baaic Saulo mbuo, baac baac zoux baaic gorngv ninh mbuo hingh jiex. Ih zanc mbuo zungv mv dorngx saeng-kuv aqv. Mbuo daic mi'aqv liuz aeqv, ninh mbuo dorh mbuo nyei sei, dorh mbuo nyei m'nqorngv daaih hnangv naaiv la'guaih zoux. Ninh mbuo yaac hnangv ninh m'nqorngv ndutv daaih, aengx jaiv nqoi dongh ninh zuqv jienv mborqv jaax nyei ga'naaiv wuoqc ginc la'haaix guangc nzengc, dorh mingh siou jienv ninh mbuo nyei dorngx. Benx nzauh haic nyei sic. Mbuo jiez gorn muangx Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx taux setv mueiz. Mbuo jiez gorn zoux Ziouv nyei gong, mv gunv nqa'haav hingv mbuo buangh haaix nyungc yaac baac, mbuo nyei hnyouv oix zuqc za'gengh taaih Ziouv, mv zeiz gorngv la'guaih zoux jienv mingh, fai la'guaih ei mbuo nyei aapv eix, ei mbuo ganh hnamv daaih nyei jauv zoux. Mbuo hnangv nor zoux liuz mbuo mangc gaax, dongh zinh ndaangc Saa^mu^en gorngv taux, Ziouv oix tutv meih cuotv, oix tutv meih nyei hungh hoc cuotv daaih. Meih nyei zeiv-fun yaac mv maaih yietc dauh duqv nzipc meih nyei hungh weic aqv. Ih zanc ninh nyei dorn yaac za'gengh caux ninh daic nzengc mi'aqv. Mv maaih yietc dauh haih daaih nzipc ninh nyei hungh weic. Mv maaih haaix dauh haih nzipc ninh nyei buonc, dongh ninh maaih nyei hatc maaz, dongh ninh maaih nyei lingc, dongh ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv. Ziouv gorngv nyei waac za'gengh oix zuqc cuotv daaih zien nyei. Ziouv gorngv nyei waac mv zeiz la'guaih gorngv. Ziouv gorngv liuz za'gengh oix ei jienv hnangv nor cuotv daaih. Naaiv se benx mbuo baamh mienh oix zuqc gamh nziex yaac taaih Ziouv. Naaiv se benx mbuo nyei gong. Mv dungx bun mbuo nyei maengc jiez gorn gan Ziouv, aav lamh setv mueiz guangc Ziouv mingh. Naaiv benx nzauh haic nyei sic. Tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Liuz dongh mv deix jauv naaiv, Ndaawitv yaac mv zeiz a'hneiv nyei sic. Ninh benx nzauh haic nyei sic. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tipv qaqv bun mbuo, bun mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, maaih hnyouv taaih Tin-Hungh nyei mienh, caux mbuo lomh nzoih sienx nyei mienh, aengx caux jienv dongh ninh mbuo maiv gaengh sienx nyei mienh, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc hnamv ninh mbuo, oix zuqc maaih hnyouv taaih ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo yaac benx Ziouv zeix daaih nyei mienh, ninh mbuo yaac benx Ziouv nyei buoz-dauh. Mbuo mv haih hnamv dauh nqemh dauh, zorqv dauh daaih zoux mbuo hnamv nyei mienh, nqenx dauh cuotv mingh benx mbuo mv hiuv duqv nyei mienh. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih Ziouv nyei hnyouv, taaih Ziouv yaac taaih Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en bun mbuo dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem.